من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. Тахана вай хӀокху мархий баттахь доӀа дарх лаьцна дуьйцур ду. И доӀа вайна ма-хаъара Ӏибадатан тӀум ю иза. Ӏибадатан тӀум хиларх совнаха ша Ӏибадат ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлла: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар, дехар, лолла дар ду, Аллахьан Ӏибадат дар ду аьлла. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Шуьга боху шу кхиош кхобуш волчу шу Дала: «ادعوني أستجب لكم». Шега деха, ша шуна жоп лур ду шуна боху. ТӀаккха вайна хӀун оьшу Аллахо, вай дуьне Ӏалам кхоьллина волчу Аллахо, субхьанаху ва таӀала, шега деха бохуш хилча, ша жоп ло бохуш хилча, вайна тӀаккха кхин хӀун оьшу? «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Милла валахь шена Ӏибадат дарх куралла еш верг. Оцу аято гойтуш дерг и доӀа Ӏибадат хилар ду. «ادعوني أستجب لكم», боху Дала, шега деха, ша жоп лур ду шуна. Юха: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Милла валахь шена Ӏибадат дарх куралла еш верг, «سيدخلون جهنم داخرين». Уьш ша жоьжахате гӀур бу хьуна, боху Дала. Веза хилла волчу Дала лардойла вай жоьжахатех, оцу жоьжахатин охӀлуннах. ХӀара мархий бутт а, и доӀа чӀогӀа вовшийн дехкаделла ши хӀума ду хьуна и шиъ. Къуръан чохь Дала Суратул-Бакъара чохь и мархин аяташ дийцинчул тӀаьхьа: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه». ТӀаккха шен чохь и мархий бутт, шахӀру Рамадан, и бутт бу и шен чохь Къуръан доьссина болу бохуш. Иштта и шадолу и ахькамаш мархин билгалдинчул тӀаьхьа, оцунах хоттаделла, цунна тӀехьа боху Дала: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Нагахь хьоьга хаьттича шен лайш шех лаьцна, «فإني قريب», баккъала со герга ву шуна боху. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шега доӀа деш волчу стеган доӀан жоп луш ву ша боху Дала. Я АллахӀ, я АллахӀ. Ма доккха хӀума ду иза. Дала оцу аятехь: «وإذا سألك عبادي عني», я Мухьаммад, нагахь шен лайш шех лаьцна хьоьга хаттахь, тӀаккха ахь алалахь цаьрга аьлла, пайхамар юкъа а ца лоцуш боху Дала: «فإني قريب», ша герга ву шуна. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шега доӀа деш волчу стеган доӀан жоп луш ву ша боху Дала. ТӀаккха вайна хӀун оьшу вайна? АллахӀе субхьанаху ва таӀала юха-юха дехар тӀехь ду-кх вайна. Байташ яздинчо ма-аллара: «لا تسألن بني آدم حاجة». Цхьана а адам бере хьайн хьашт ма дехалахь боху. «وسل الذي أبوابه لا تحجب». Ахь деха ахьа шен неӀарш цкъа а дӀакъовлуш воцчуьнгара. «الله يغضب حين تركت سؤاله». АллахӀ оьгӀазвоьду хьуна ахь шега дехар Ӏаддитича, وبني آدم حين يسأل يغضب». Амма Адам воӀ, ахь шега дехча оьгӀазвоьду хьуна. Цундела вай хьашташ АллахӀегара дехар тӀех хьашт ду вай, къаьсттина хӀокху мархий баттахь доӀанаш дар дукха дан деза вай, бусалба умматана толам боьхуш, хӀара мархий бутт даима, вай тарихехь даима мархий бутт бусалба умматана толам бохуш беана бу. Тахана хӀара мархий бутт оцу весал волчу АллахӀега вайна, бусалба умматана толам бохуш беана хилийтар доьхуш, АллахӀега бусалба умматана толам боьхуш, тӀаккха вай къиношна гечдар доьхуш, иштта массо а вай хьашташ доьхуш АллахӀега, АллахӀан хьастагӀа хила тӀех хьашт ду-кх вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.